Lo. Kela lo, lo, lo. Thalang, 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 choklo. Bar PR lo. Choklo. Apa, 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 apa? Choklo. Apa thalang, bilang. Iya, choklo. পইচা দিছে না, বিনিময়ত বস্তু লৈছো। Choklo. ইমান বিয়া মানুহ। কালি se thomeng koi bolo 50 point pen pagai he 5 toka he uthaise. Limen chethang thani. Limen ke Kareng Rongpharpi. Kadang de. Patumi apor nangli ladak Humbar bojar along nangli Sabjuri bojar along dunlo. Laso bang akhei atum nangli theso lapen nangli kejor ahormu varlap. De. Laso video penang an viral lo. Karbi Anglong angkang atok ano anuttin aphone along tame lelo. Laso aphuthak ko-an ahok lo, ko-an lukson lo. Lukson penang an lukson lo. Lapen ke he. Mane akeng meta sak kang lo. Ako bling pram anta var kang lo. Ke neli pudu abang ke theso abang ke thethom pen ingkoi pu le he chupudun. Ke bang nanghang pon ke thephli pen ingkoi pu jalo. Ke dak pen ke neli ta iska pho si uthai po. Sa iska pho uthai ponlo, ke neli ta. Sa dak thethom ingkoi chojor damlo. Alam ke neli lam dak kipudu. Ama ning nangthi kehak lo. Te hala ason le kangri kangkrang pen ma ma koson lo, nang ke ini ke theklong ke. Iring rang krebo. Kalang, ke. Kalang ma. Soteng kayete. Theklong. Alam kachiphu ilok abang ke koson pen hala abang ke nanghang ke nangtum. Ning hang ke lapulo ti, mane homsra thephli pen ingkoi nangphak jale he. Ma o thephli pen ingkoi ke un-elo. Thethom pen ingkoi si neli chojor bom. Jale he. Lasi neli ta pa hadak abang ke iska pho pen si nangthai rong abang ke. Jale he. Ke neli ta iska isi pen iska ni abang ne pusi. Neli ta ha pon chojor dunlo he. Ama laso la nangkar arna juje det amatsi he. Pipi det pu amatsi nangphang nukang ik el. Te la ke ko-an lukson lo laso ata theso ke kesak ta saklo ma? Kesak ta saklo, keng pen keng-op pensi kesak. Kalang ma. Keng-op pen saklo. Ako thengplang pen tangvar pikanglo. Te hala dak bojar committee atum hala dak nangtum aphan nangthekdun long ma theklong le? Aphi nangthekdun longlo. Nangtheklong ma? Nangthekdun longlo. Purino baideo. Tum ni lang unpo pulo he. Chakdunlo. Ase masur ta aphi ke tax nangrung runglo mati. Tax nangrung dunlo ke labang ta poisa nangnelo, nangli ke hormu, pini ke hormu lukson etlo. Pini ke tax nangpidun nangnelo pu nangpu ke. Ko-an dak lukson ante? Lukson ke pini 30 60 ke lukson lo. 30 60 ke lukson lo di. Tangte nangli hala dak kedamtang tame nangtum kejor dun ma lason aghotona dobom ma, do ma? Avepin la. Avelang ke. Pini heno first lo. Kalang di. Ako phin ta thangta ave he. Tangte hala dak nanglitum la Karbi atum kejor kelang atum do hala song bong pen mane mane nangtheklong nangrapdun do ma ave? Neli ke chinine det alo tumi abang ke, ngerapdun abang ke. Kalang de. Mane neli nephi chelang, nephan chelanglo, neli ning kekan, neli ning ke-oilo he neli. Kalang lo, kalang lo. Ke neli ne west ne si le baphrang mati. Ke party atum nangram ta khedel. Party atum nangle daphrang te nangcherapdun dunlo he. Kaike. Majok aphan seta me son cherapraplo he. Ke tumi ke neli si le baphranglo, neli si ho baphranglo jo. Non kevangji aphan abang ke lason pivedet te, just neli mathalo. Tangte la Karbi ahamphang atum aphan nangli ahin pen kopilo lason deng ke? Ingsai ni pusi pu ma, ingsai nangne pusi pupo lason? Lason abang ke. Nangli kopilo ante ladak nangli keningje ponji abang kedamtang non kevangji ta kephoji si ilitum ke iphrangsi ke-ong la. Ndi. Hala song bong ili Karbi pen danglo hadak bojar atum aphan nangli ahin pen kopilo message kepiji ke? Neli ke lason nangcherap nangchetongdun te pu jalo he. La ton manta. Si lason ke mo non kevangji abang ke lason nangklem pidundedet te. Kon nanglang nangpo pu jalo he. Abang ke. Jadi sus abang ke.